Fi yw Amir, bos o'r bar Cymraeg cynta'n Zante, a fi di hedfan 6 rep hollol bonkers mas yma mwyn rhedeg y bar. Maen nhw yma i gysadlu fod y rep gorau, osgoi cael y sac, a chipio'r wobr o 5,000 o bunnoedd. Tro diwetha ar bar Hansh, rhywun oedd y rep cynta i gael y sac. Bach o densiwn rhwng Shea a Tam yn yr her cocktails. It's a competition, hun. Wrth i'r criw gyrraedd nôl i'r bar, oedd ailo newydd i'r tîm yn aros amdanyn nhw. Alright. A thro Brandon ac Angharad oedd i mas ar y strip yn hyrwyddo'r bar. Come to the Welsh bar tonight, boys! Mae tre yma literally mynd i ni bob man. Maen nhw'n hwyr a dyn nhw hefyd fynd i'n ei job nhw. Maen nhw'n bod yn oriau. Dwi ddim yn hapus, da ni'n yn hapus, well bod nhw'n good fucking excuse. Bar Hansh! Greece's first Welsh bar! Mae'r digwyddiad di cychwyn, maeth a ghost town yma, mae Angharad a Brandon dal ddim yma. Be ffocus yn mynd ymlaen? Hello! Does anyone want to come? Who wants to play with my ball? Who's coming? Oh my god, o'n i wedi cyrraedd nôl so late. Amir's gonna lose his shit. Guys, da chi di bod? Ble chi di bod? Dyn ni wedi bod yn slafio yma drwy dydd, cael popeth yn barod. Wedyn maen nhw'n jyst yn waltio mewn yma wan a disgo ni gyd fod yn holl o ffain fy nhw. Di o'n not on. Da chi dall faint o gloch chi? Genuine? No. Ni yn wedi bod yn gweithio. Wel, ble maen nhw'n gyd? Angharad a Brandon, neis i chi troi lan. Lle the fuck chi di bod? Paid edrych arno fi. Paid edrych arno fi. Hwn yn Na, okay, first basically. city. Dwi'n bod yn ffynnu, ti heb dyn good first. Na, ni wedi bod ar y troi. Right, just dweud. O'n i wedi Go on, fel... Ar y troi? Ie, oedd rhaid i ni gweld pobl rhoi free shot mas, pethau fel hwnna. A O'n i'n wedyn oedd ni promoto. wedi mynd ar train. Maen nhw'n newid cyrraedd yn ôl a gen nhw'n byd ond excuses a dim pobl. I wedi rhoi cerdio mas i fod yn teg. Ie. Os ti'n gallu deud rhywun Guys, serious, ni actually wedi mynd Na. rhoi shots, Dim am free ddim. shots mas, Ie. cwrdd â pobl. Mae'n sy'n twy ma'n rhoi amser. Mae dal yn ifanc, mae The Noson night is yn still ifanc. young, I A ma'n mynd i promise. good. Ni'n mynd i gael Telling you. pobl fan hyn, I'm telling okay? you. Okay. Fi'n gwybod o'n i'n hwyr and all that, ond the amount o pobl ni wedi gweld heddi, bydd y bar yn packed, I swear. Da chi angen dweud sori, ta Amir. Yeah. O, dyn ni. Yndi? Yndi? A ti'n gwybod ni bod ar train? Obviously, yndi. Ydy'n gwybod? Mae'n ffiwm. Pwy oedd di dweud ie? O'n i'n gweithio, ddo. O'n i'n. Ie, o'n i'n literally O'n i'n gweithio. Wel, dweud o'i am i'r te. Cerwch chi siarad o fod im ni. Ceri siarad efo fe. Fucking joke. Obviously, mae rhywun wedi dweud wrth y mir. God. Angharad a Brandon, pa amser chi'n gael hwn? Fi eisiau clywed ble maen nhw wedi bod a beth maen nhw wedi bod yn neud. Diwrnod cyntaf a fi barod mewn gyda boss. Not good. Ble effach ar yr ynnes yma chi wedi bod? Pam chi'n hwyr? Ni wedi rhoi leafless mas lawr y traeth, ond wedyn o'n i wedi cael good idea i mynd ar y train, a it literally went round half a Zante, so hwnna pam ni'n fel really late. Ni rhoi eitha lot o cerdyn yn mas. Ie. Gryndwch, fi ddim yn apus chi wedi gwastraffu amser. Ond, os chi wedi llwyddo cael llwyth o bobl i ddod i'r bar, I might turn my head. Yeah. Ewch. Can. Diolch. Diolch. I think we got off lightly there. Mae really rhaid i ni delifio heno, neu ni'n screwed, man. Fi'n meddwl ni cael off eitha dda gyda fy mir yna. Yeah. Fel really Ond os dda. neb yn dod mewn, then we're in trouble. Ti'n meddwl bydd pobl yn dod mewn? I fucking hope so. Oh my god! Oh my god, they actually... You didn't believe me. Fair play. Ni gyd finally nôl yn y bar. Let's get this night started. Mae yna ddau ddigwyddiad arall mewn mlaen ar y strip heno, fatha parties massive, so gynnau deimlo bod y bar yn fod chdi bach yn dawel wrach. Ond, dwi'n i dal give it a go. Theme ni am heno ydy chwaraeon, a mae gennym ni llwyth o sialensio bethau i chwarae efo'r cwsmeriaid, so dwi'n gobeithio ni ddynadod a few pobl i fewn. Let the games begin. So boys, you want a free shot, yeah? Yeah. All you have to do is you just have to hold the pints up in the air and you've got to beat me, and if you beat me, you get the free shot. You down for it? Let's go. Follow me. Mae'n rhaid i fi ennill dros y staff. Come on. 3, 2, 1, go. I'm shaking. Are you shaking? Yeah, just a little bit. You want that free shot, don't you? Yeah. Go. Os gollai yn erbyn sais, I'll never live it down.
Oh no, it's shaking. Don't spill it. It's all spilling. Spillage is lickage. It's all spilling. Oh no. Oh no. Staffine, cwsmeriad dim. Cheers. Want to play me free darts? If you beat me in free darts, you get a free drink. You up for it? Of course, sure. Let's go. Come with me, boys. Come with me. Gonna be tipping back or making up to do ar ôl antics gyrharach. It's time to impress. Look at 15 to beat. 15. Fi ddim ar top form fi heddiw. Every dog has his day. It's enough. Done! Woo! One dart, mae barod wedi ennill ti. Where's this guy on? Respect, that's one drink for you. What the fuck is that? Staffine, cwsmeriad un. Mae'r sialenche yn mynd yn dda, ond mae Rodri nawr yn meddwl dyma cyfle I cael chat. Clyw, os mae slaco, gei di saco. Mae yna un challenge dwi'n gwybod dwi'n pro'n efo, a dwi'n gwybod na I giro unrhyw un sy'n dod dewn i'w peint. Come on. Okay. I'm no good, boys. I'm rubbish. Go on now. Go on now. OMG. O'i pam di gweld hwnna? Staff 2, cwsmeriad 1, baby. Limbo challenge for a drink. Do you think you can beat me? I'll give it a go. Right, let's go. I'll go first. Here you go. Got this. Oh! Yes, get in. Un pwynt i'r staff. Fucking result. Yn amlwg, y staff nath ennill gem ar noson, ond rhaid I ni cadw'r party ma fynd, rhaid I ni gael fwy o pobl fewn. Come and get a free shot and play with my balls. Hiya, girls. Anybody want a free shot? You sure? Okay, have a good night. You were the one screaming down here on the train, weren't you, with the microphone? Yeah. That was us. I knew it. That's why we've come here. That's why we've come here. Aye. Come for your free shots, mate. Come with me. Mae promo ni ar y train, obviously, is paid off. Thank God. I saw you on the train, yeah? Is that you? You saw me on the train, yeah? Yeah, is that you? Oh, you shouted like, come here, yeah? Yeah. Yeah, you're so crazy. Do you want to come in? Of course. Let's come in. Come on, then. O'r diwedd mae pobl yn dod mewn i'r bar o'r tren. Mae wedi cymryd yn amser hir, ond nhw yn dod mewn nawr, so chwarae teg. Amir, gobeithio ti'n gweld hwn. Fi'n cael pobl mewn o'r tren. Brandon yn neud shots gyda pobl. We're smashing this. Hi girls, are you drinking tonight? Yeah, we are. Yeah. So, why don't you come in? It's a Zante's first Welsh bar. Oh, no. Dwi'n siarad Cymraeg. Ti'n siarad Cymraeg? Hi ddim yn siarad Cymraeg, ond dwi'n siarad Cymraeg. O, mes dim ots, ydych chi'n gorfod dod I fewn? Fucking result. 2 hogan Cymraeg yn cyrraedd y bar Cymraeg, hyn yn union di beth o'n ei angen. Oge, gynnu ni actually dealer, so am €5, da chi'n cael cocktail a shot. Sound good? Yeah. Even though maen nhw'n Cymraeg a dwi'n absolutely obsessed efo nhw, da chi dal gorau prynu diodgens, soz. Oh my God, it's you! No way! You No way! chasing us on the Yes, train. that's just right. Have you got a free shot? Yeah, I'll have a free shot. Oh my God, fi methu credu bod y boi ffit na oedd wedi rhedeg ar ôl y tren actually wedi troi lan. You're gonna kill me. You're gonna kill me. I got an idea. You do that. Can I just not go that back straight? Yeah, but you need to do the salt first. So I lick it. Hang on, guys. Beth sy'n mynd ymlaen dyma? And then take the lemon. Hello? Mi'n bloody third wheeling yma. Ti'n bothered, Brad? Nah, calm, man. No worries. You literally just came here for me, didn't you? Yeah. Oh, I just walked past, seeing you, and I thought I've got to come in this gaff. Oh, That's what I thought. That's actually really cute. Yeah. Fi'n credu bod y lleith yn gael ei covered am nawr. Fi'n eisiau bach o one-on-one time gyda'r boi y tren. Whereabouts you from? Swansea. Swansea, yeah, not far. Yeah, where are you from? Where do you think I'm from? Somewhere in England. Yeah. Where? Midlands. Where's that? In the middle of England. Where's the middle of England? Let's guess. London. No. Can we have some geography on Earth, please? London. Birmingham.
lwcus bod fi'n pretty. Lle ffwc ma angharad, da ni literally ar y cloc, di obviously ddim yn fucking gweithio. Do you like Welsh accent? Yeah, it's nice, it's nice. You? Yeah, it's quite sexy. Oedd y tension yn unreal. Yeah, I Do you think think I'm so. sexy in this? Yeah, Do you? yeah. I like the outfit. Oedd eye contact e more intense. Bach yn scary, actually. When do you want my Instagram? Yeah. Yeah, okay. There you go, put it in there. Plan, Me let's go. again. Yeah, come on. I'll see you later. Yeah. I mean, oedd rhaid i fi wneud yn siŵr bod y customers yn hapus, right? Be'r actual ffwc mae'n neud yn ganol y pub, yn ganol y shift? Disappointed but not surprised. Yw hi'n actually bod yn serious? I'll see you later. Thanks, me. I will. Be mae hi'n neud? Dim Love Island yw hwn. Swydd. Ang gana beth ffwc oedd yna? Ti fucking gwaith i fod sti? Och ti'n hwyr? A ti jyst yn snogio Ti fucking snogio rhywun? Fucking hell, let a girl live. Gyda actually mynd addoch chdi, ti'n Ie, confess? ti'n cyrraedd ma'n ddoniol, mae ddim yn ddoniol. It was a 2-second kiss. Sa'n gwybod pan mae pawb yn so pissed off o fi wedi cael kiss. Fi'n dod â pobl mewn i'r bar, for God's sake. Dos i actually neud beth am change? I'm not being funny. Pobl wedi dod mewn oherwydd fi. Os nhw ddim wedi gweld fi ar y train, os o fe ddim wedi dod mewn, the place would be dead. Mes o fod y ffynnu, yr unig person sy'n dod i fewn heddiw ydi fo, a beth ti'n neud ffocin swsio fo? Oh, Tam, get over it, hun. Helo, beth sy'n mynd mlaen? Someone wedi dod mewn oherwydd wedi gweld nhw fi ar y train. Okay. A I accidentally kissed him. Okay. A nhw'n fuming. Oedd e'n prynu drink? Na. Yeah. Well, that's all that matters then. Oedd hi wedi gwario fel tua awr gyda? Na, oedd e ddim yn awr at all. Why are you being so overdramatic? Right, gwrandewch. Os mae pobl yn dod mewn, a cael drink, a stick on o gwmpas, stick one on them. I don't care. Un person, though. Un person. Go on i hear it. Do you know what? Ti'n mynd mas a dod â pobl mewn, okay? Yeah? A fi And wedi. then come back to... All right, whatever. fine. Yeah, sound. Job. Absolute joke. Dwi'n dall bod hi'n gael o hogiau i fewn, and I guess that's a good thing, but hynna di literally'r unig thing mae'n neud. Fucking Tam a Rodri, fel gywon o fi, oherwydd o fi wedi cael kiss. O'n nhw fel, ti wedi cael kiss am awr. Fucking 5 minutes. Awr? Yeah. Sorry, maen nhw wedi gwario pres a maen nhw wedi cael drink? Exactly. A wedyn oedd y mir wedi dod, like, draw, a wedi dweud exactly what you just said. Be, so, fatha, o mir yn hapus? Ond so nhw'n hapus. Os ti o'n hapus, pam bod ti... problem. Sy'n ei ceir, paid a ceir amdano be mae'r lleill fel ta? I don't care, I had a kiss, it was good. Go on. Wel, falle ni yn cystadlu yn erbyn 2 digwyddiad mawr arall, ond mae pobl dal yn dod mewn i'r bar, so eitha dda. Oh, Aguero! Go. Yes! Come on! Wel, fi bant i tip bach o rocky start, good old train fiasco, ond fi'n meddwl o heno, fi wedi rhoi 100%, fi'n teimlo'n dda. Go and enjoy your night. Bye. And adios! Dwi actually yn coelio bod pawb sy'n dod i fewn wedi ffwc enjoyo. Oce, da gwybod, fydda nes i bach overreactio. Sut mae'r noson chi di mynd? Mae di bod yn mor dda heno. Mae di bod... Dwi wedi gobeithio bod pob noson mor dda hyn. Na, honestly. Ond ti'n byth, mynd i gael kiss though, so... Ie, ond... Oedd hi wedi gweld e, oedd hi ddim yn hapus. Dwi'n mega sorry am gwyddi fy chdi. But, you know, it's very on brand for you, so... And I suppose it did get the boys in, so whatever you need to do, babe. Ti wedi gweld Angharad yn snogo'r boi na? Beth? Ie, yr un o ti oedd yn rhedeg o'r Beth, yr un o rhedeg? Ie. Y byw'n yn bwy? Na, fi ddim wedi gweld. Jeez! Madness. Hey, mae'n Zante, boys. Mae'n Zante, boys. So sut ydych chi'n teimlo amdano sacking fory? Really nervous, to be honest. Sa'n eisiau unrhyw un i mynd. Y thing ydi, efo sut mae pethau wedi mynd o hyn ymlaen, gen i ni literally no idea. Chi clywed bod y merched eisiau mynd allan nawr? Ar ôl... Allan ar y stripia, boi? Tro gyda fan ti, ia? Ti'n dangos i boys beth fan am? Cer, boys, come on. Let's have it. Noson cynta fi yn Zante methu aros i gael y strip.
Tîm, dechrau fe am, please. Bach yn hangover nawr a fi ddim yn barod am y sac yn nesaf. Oh. Fi'n keen I glywed be maen nhw'n meddwl o'r noson, a pwy maen nhw'n meddwl sy'n heiddi cael y sac. Mae'r sacking yma yn fod yn brutal, dwi really ddim eisiau gwneud o. Gen fi actually no idea sut mae'n mynd I fynd, na pwy dwi'n mynd I fod am. This is not fun on a hangover. Neithwr, noson, chwaraeon. A dde'n atgoffa fi o ffrind fi o'r enw Dai. Chi'n abod Dai? Ie, fi'n gwybod Dai. Ie, diabolical. Os rwy'n eisiau esbonio fi, sut mae hwnna'n digwydd? Oedd un neu dau pobl wedi dod nôl ychydig yn hwyr o'i PR, so bit of stress. Wel, o wedi dod â pobl mewn, so... Really? Dai. Ie. Dai. Na, oedd e ddim yn dau, oedd e'n mwy na dau. Dai boys. Diabolical. Dai shot. Dai Instagram exchange. Oh, fuck off, Rodri. Ti wedi gweld llawer o pobl dod mewn gyda cerdyn ac yn amlwg, again, gyda pobl mas ar y stryd yn dod mewn. Ie, ti wedi dod â pobl mewn, ond am y 2 neu 3 awr gyntaf yn nos, oedd ni yn wneud y PR tu fas yma, oherwydd oedd ni ddim yn gwybod Ond roedd neb yma. Ie, ond o'n i'n neud y PR yr un amser. Am y 2-3 awr, roedd neb yma. Pryd ni dod mewn, roedd neb yma. gallu siarad. Oedd neb yma am y 3 awr gyntaf. Oedd ni angen gwneud y gwaith ti hefyd. Ond os ych chi'n neud, os ych chi'n ar y street trail gael pobl mewn ac yn neb mewn fan hyn, beth ydy hwnna'n dweud amdano chi? Ie, oedd fi ddim yn gwneud PR. Oedd pobl wedi dod mewn oherwydd ni. Ie, am y 2 awr ola. Wicked. Tawa. O fi wedi dod â 2 boys, o'n i wedi cael 2 pint. Ie, cwpl o bois mewn, fi'n cofio. Chos o ti'n eistedd lawr a siarad gyda nhw trwy nos, fi'n credu. Os oedd watch ar llaw fi, byddwn ni wedi cael point pen yn gwylio ti'n siarad mor hir yna. Digon teg. Tam? Oedd na 2 fent ar ddoe, oedd yn gweithio yn erbyn ni, yn amlwg, ond even cysidro yna, dim ond adran decent, so the challenges definitely yn dod pobl I fewn. Oedd pethau mewn mlaen, hyd yn oed sesiwn cysanu. Ti eisiau dweud Tam? Ie, so dim yn gweld lle oeddech chi, to be fair, but nath fi a Rodri cerdded tuag at y bar, a nath ni weld Angharad yn copio off efo rhyw boi. Ie, ond ni yma I wneud swydd a o ti'n Rodri, give it a siarad I fe A di oedd y am rhywun nath I gael off y chain, so... Oedd e wedi dod o'r tren, oedd e literally wedi rhedeg arno fe, a wedyn oedd e wedi troi lan. Wel, mae lot o siarad, lot o dadle. Ond, fi eisiau clywed pwy chi'n meddwl na ddim tynnu pwysau, cyn I fi benefynu pwy nhw chi sy'n cael y sac. Dechrau gyda ti, Brandon, os gwelwch yn dda. So, fi'n mynd I dewis y person yma, oherwydd fi'n meddwl nhw ddim mor involved â pawb arall neithiwr, a gallu nhw fod wedi gwneud mwy. So, person fi'n dewis yw Rodri. New kid on the block. Trio cael gwared o'r competition. I see how it is. Ar y nodyn yna, Rodri, sef lan os gwelwch yn dda. Dwi am ddewis y person yma oherwydd I ddechrau, hwn yn hwyr. Yn ail, fi'n credu maen nhw'n chwarae bach o gêm mewn fan hyn, a I fod yn hollol onest, maen nhw ddim yn gwneud swydd nhw'n dda, a maen nhw'n dod â... Maen nhw'n dod â un neu ddau o bois mewn, exchange ar Instagrams, un shot, a wedyn maen nhw allan o fan hyn. O ie, ar un neu ddau kiss. Fi'n mynd I ddewis Angharad. Ti'n actually so dramatic. Genuinely. Na, just beth so dramatic, like, mind your business, what I do. Na. OK. Nesa, Shay, please. Hyn yn anodd. Dwi'n credu ni yn gweithio fel tîm, a dwi'n credu rhan hwnna yw helpu pobl. A pan oedd ni'n gwneud y cocktail competition, oedd fi wedi helpu Nel I defnyddio cocktail shaker. Sa'n defnyddio hyn? A mae yna un person arall heb helpu unrhyw un. So, y person dwi'n pleidleisio am yw Tam.
I mean, os o'ch ti eisiau help, just gofyn. Os ti... Are you ready? Ddim efo gymaint o experience o fi, dyna ddim yn bai fi. Os ond dyna ti gallu meddwl amdan, ffocin tyfa fyny. Angharad. Rwy'n eisiau dewis y person hyn oherwydd fi credu bod nhw'n ffocusio mwy o beth ni'n neud, dim beth maen nhw'n neud. Fi yn caru person hyn, ond ar diwedd y dydd, we're here for ourselves, so y person fi'n eisiau dewis yw... Tam. Sorry. Be'r actual ffuck? O'n i'n meddwl fan i'n iawn? Now. Reita, yn y cocktail challenge, mae'r person yma fod efo lot o brofiad ac yn rili da yn peth fel yna, yet doedden nhw ddim yn gallu ennill challenge oedd just about to am picture perfect iddyn nhw. Y person yn anffodus dwi'n dewis ydi Tam. Of course, mae Nel yn neud whatever mae Angharad yn neud. Disappointed but not surprised. OK, so, ola de. Tam os gwelwch yna. Y reswm bod fi wedi dewis y person yma ydy... Dwi jyst ddim yn meddwl cweit bod nhw'n gweithio efo pawb. A mae yna lot o adegau lle dwi'n gweld nhw jyst eistedd lawr, dim yn rili neud yn byd, neu cymryd gymaint o amser i siarad o pobl, yn lle ffocysio ar gael pobl i fewn. So, y person dwi dewis ydy Chef. Dwi'n gallu gweld pan mae Tam di fowto fi. Dwi yn ei biggest competition mas yma. Tam, Chwe, Angharad a Rodri. Chi'r pedwar sy'n gwynebu'r sac. Mae hyn yn benderfyniad anodd. Mae Angharad wastad mor naturiol, yn dod â pobl mewn, yn rili gyfeillgar, ond ydw i bach gormod o loose cannon. Mae Chwe yn rhoi 100% mewn i popeth mae'n neud, ond yw e'n trial bach rhy galed. Mae Tam gyda'r profiad weithio tu ôl bar, ond yw hi'n digon o team player yw'r cwestiwn. Rodri yn hapus i siarad yn agored, mynegu barn, ond yw e'n siarad bach gormod. Talk the talk a dim digon o walk the walk. Ond mae jyst un peth sydd yn mynd ar nerfau fi weithiau. Oh my gosh, have I fucked it? Please, please, paid y dewis fi. Mae'n rhaid taw Angharad yw e, surely. Oh, I'm too hungover for this. A dyna pobl sydd yn sefyll o gwmpas, eistedd o gwmpas, a jyst neud dim byd. A felly, person sydd yn cael y sac yw Rodri. What the hell, Rodri? Dwi'n even o gwybod beth i ddweud, dwi just mor shocked pam. Rodri, mae wedi bod yn pleser. Gweud hwyl fawr i pawb. A pob lwc. Diolch. Fi'n eitha sioct fi sydd wedi mynd nesa. Fi byth i cael profiad yn gweithio tŵl y bar, rhedeg bar, a ddyrno rep o profiad gwych. Fe jam coelio bod Rodri wedi mynd, mae'n adi hollol surprise o fi. Mae'n bechod gweld rhywun mynd, but the game's a game. Bod fi yn Rodri yn bicaran, o fi'n gweld e fel brawd bach, fi yn mynd i bod eisiau fe. Mae gen i awyr yn i ddal, tea time to catch, a'r gym, obviously. So, hwyl fawr pawb. Right, fel chi'n gallu gweld, shit's getting real. Mae'r gystadleuaeth yma o ddifri. OK, challenge ar gyfer heddi. Fi eisiau rhoi bach o blas o groeg i chi. Profi bach o ddiwylliant y gwlad, ond hefyd cael bach o stress relief. A wela chi'n fian. A mir gyda surprise arall. Beth ydy hyn yn mynd i fod? Sa'n gwybod o gwbl. Swn i'n gallu neud efo bach o stress release ar ôl y sacking bore yma. Opa! Yama. Ni yma i wneud rhywbeth hollol traddodiadol, hollol groegaidd, sef smasho plate.
Yeah. Yeah? Mas! Yeah, mas! Ond, chi'n gwybod fi, mae yna bach o twist. Byddai'n gofyn cwestiynau i chi amdano'ch gilydd, byddai chi ysgrifennu enwau lawr ar y platiau ac yna smasho nhw. Swn o'n dda? Swn o'n dda? Sim ond yna. Ww, dewch i ni weld beth chi'n meddwl am eich gilydd, efe? Chwe, ti sydd yn gyntaf. Ceri ôl pla tu ôl ti. A fi eisiau ti ysgrifennu lawr pwy wyt ti'n meddwl yw'r game player mwyaf. Iawn. Dwi'n dewis y person yma oherwydd dwi'n credu dwi'n gallu helpu pobl mwy. Y person dwi'n dewis yw Tam. Dwi'n seriously dal yn mynd ymlaen am y ddyn cocktail yma. Let it go, hun. Mae'n literally wyndio ei hun i fyny ar y pwynt yma. Opa! Opa! Nesaf, Angharad. Cwestiwn ti yw, pwy wyt ti'n meddwl sy'n neud y lleiaf o waith? Pressure. Fi wedi dewis Chwe oherwydd, just oherwydd ddoi, rhaid i ti bod y boss a ti ddim really wedi wneud gormod. Sorry. Opa! Wel, at least fi'n wneud mwy na just snogio bachgen. Tam, cwestiwn ti yw, pwy wyt ti'n meddwl sydd yma am wyliau yn unig? So, yr person dwi wedi dewis ydy Brandon. Mae hynna achos o ddoe, achos nath o wario mwy o amser ar tren na'n actually gweithio. Digon teg, ond fi'n meddwl fi wedi gweithio llawer ddwy, a fi'n meddwl fi wedi dangos fy werth, ond digon teg, pawb yn cael ei ban. Take it away. Oedd hynna'n teimlo'n amazing. Sorry, Brand. Brandon, a cwestiwn ti yw, pwy wyt ti'n meddwl yw dy gystadleuaeth mwyaf? Yn anodd. So fi wedi dewis Nel, ar y biggest competition. Just oherwydd fi'n meddwl chi'n tip bach yn dark horse, ac chi'n acto yn neis, ond fi gweld beth yw motif fi yn go iawn. Oh! I mean, yeah, fair point. Paid ag underestimate fi, Brandon. Opa! Opa! Nel, pwy wyt ti'n meddwl bydd yn neud absolutely unrhyw beth i gael 5,000 o bunnoedd? Ooh. Reit e. Dwi wedi dewis Angharad. Reit. Dim yn y sly way. Ac just achos mae commitment hi, fatha, she's honoured, a dwi'n gwybod neud i'n rhywbeth i gael o. And I rate you for it. It's a compliment. Fair point Nel, fi yn neud unrhyw beth am y 5k. Edrych o faint o bechgyn fi'n snogo a fflirto gyda. Opa! Wel, pawb, siwr oedd hwnna'n teimlo i cael lot o bethau off eich ysgwyddau? Diddorol iawn. Diddorol yn sicr. Wel, fi'n gwybod chi bach yn drist ar ôl Rodri yn gadael. Felly, fi'n mynd i roi y noswaith bant i chi. Ewch chi ddod yn barod, ewch chi fwynhau, a welai chi wedyn. Diolch! Go! Yma! Opa! Tro nesa ar bar Hansh. Mae reps yn joio noson bant o'r gwaith. Mae yna ddigwyddiad arall i drefnu. Chwedle a legends. Mae'r gystadleuaeth rhwng Chwe ac Angharad yn dechrau Poethi. Ddim yn gallu trin fi fel bench. A bydd rhywun arall yn cael y sac.